Bildiğimiz turp ama kara turp olacak. Bu önemli çünkü içindeki iyot oranı çok yüksek ve yüksek oranda da antioksidanlar var. Kara turpu kabak oyacağıyla şöyle şu şekilde oyuyorsunuz. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar bunu önceden oydular kabak oyacağıyla, sonra kapak yaptılar bunları, iç kısmını boşalttılar. Tabii biz sadece 4 yerini deldirdim. Siz bunun çoğu yerinde delebileceksiniz. İçerisine şimdi hazırlayacağımız doğal öksürük şurubu için mümkünse kestane balı, yoksa ıhlamur balı, o da yoksa iyi kaliteli herhangi bir bal olur. Ben ham bal tercih ediyorum genelde. Şimdi birazcık şu baldan, genelde bal çok metali sevmez. O yüzden tahta bu bal kaşıklarından evinizde bulunsa iyi olur veya tahta kaşık. Bu baldan aşağı yukarı bir çorba kaşığı kadar veya 2 çorba kaşığı kadar yeter. Biz bunu daha az ölçülerde yapacağız. Denenmiştir. Birçok hastamda doğal yolla öksürüğü kesmişizdir. Örneğin meyan kökü şuruplarıyla gibi.